sang tiki porojeni edonwet okorjang korte banghini etom langga chenglu damamat laryang chok. Bukajam Forest Ingnom Raikama Hinbet Thengpi Kanghu Kinepo. Madhuram terang arong amekar hemai terona dukan mitsude. Pertemuni redum kichi kejang kosan ko poloni che puthek the lason si nijam kar benglong hongkram angdan lang pia roi along adung ahem durga chatra lapen minu chatra atom asupi korte edon wet baheni susmita chatra pen sangita chatra atom amithang alang he long langa chungnu dam pu amat ko pai kalang no penamat langjang berta ke rebdun long atengke analo por phai kro hini apor malor hem alang motor pen kapang pen alang kisu so ong lang kang samle chungnu dam nang pu amat bangke thom lang pia roi amithang hem angdem lang pia roya longle chinglu dam nang puamat lang chinglu dam jut kopai kemi pena jok ignora bangke jokloto sita susmita chatra lapet sangita abangke langjang nang amat apram dam nang kohu rata tu men kacha thana teng polo tangte alang he aber along sangtiki phura tim to kok ajok atim arnuku amat si jangnang kok berda ke rebdona hut ke sangita chatra aphan abang aphan ke long et Dongkam hospital ampon sita pajokun edatlo lapen susmita chatra apha abangke long lela lapen rada tum kachakana tengke lang pia roi alongke aprang sita kipurade mabe akoke lang pia roi arai ke tu atum lasona ke sung arju long le sita me non scientific puradim du open ki te bokte rai mate lang pia roi arai ke tu atum lasona ke sung ke phonang chimit me pin tang lu pusi chethan renti lapen scientific puradim jongsi Ingker ke pulotang tete boktore atum lason akisung cetong nang pigalang pusi rada num pen pranti. Kau titelang yang cakap putar kopi kosong si kejang long cakap kecing ben thanik. Korte bang thom taholang nang chinglu amala bunua pesopo bang bunua supi bang ke pas kejang pa frang tho amala korte bahini bang ka cherab du nama hala inur han bang ke para eso ri sumaram sinang rab dun derlo mahala bahini bang kejang ruilo ta maha than bai rab thek the derlo telah bang ini lang jang rui pen lang yang cakap non long lama long lela inur han bai long alle inur han bang ke non ribom lang inur han ke dongka hospital si pon ama un edin derlo amen la kecilat bang pu bahini amen sedang pan non dongka hospital pon bang ke songita chetri pon lang ar lo hala akleng bang ke long le lang hala bang bunu pusi hem ir amen binong mange kosoni school susmita chetri po latum samson college dindong porte bahini ta kona por hilang ke jang ila baji sira mini deng ko na long po long le lang akleng han bang kibi bang banai long le Dongkam mukam pension J50 North East Bay News. Nipain coroner ke baju apor bukajan Eastern Range kaparlu hijipi lek thea rongalong thom thengpi kang attract thengpi pen kinepon long laben ingam rai ko matum joy ben bertalong bukajan Eastern Range officer atum aronga so laben kapre kasong chilang si labang so kang hua thengpi agari nebdun long lason si laso berta arjulong si kang huwek abang phua tum asai chen si katlaplo laben non laso athengpi Bokajan Range Office unwanted si kahu wek lapen agari maliga tuma phansi return pon bomlo Bokajan Ben Davidson Crumbs report North East Bay News. Jangmi project lo ni phaing kor sir ke parni kang sambor phainer ke bapur malombar patar police station kaparlu lakhaing kor apli deopani constituency Madhuram terang arong amikar hemai terona dukan kopi koson penlo ni men michudaya sonsi labang so dukana hem phua tumpe nang ke thandu na tengki dukan chebon epen hem anjutun bom ahut men mi ke choche thaidon longse bangsa mi kape mebdun je aphan bor ilo sitami dukana long ke doana harmu anta mi chebon etlo lapet dukana hem phua tumpen kaning je tekang ke lapang rumpet pen la ke sian bang na hok lo pusi pherang ke atung karju akut nang thandut
Kisung ke phome ka tumpen ka chon ning ripon alam thela puson hello je prabjin pen local MEC Sarvan Kumar Telenga Amparta VDC Chairperson Elisteron Pilape Karbi Anglong KAAC Keja Atum Nangravek Thapusi Kachoning Ripatupon Bogazan Pen Davidson Kramsa Report Northeast Bay News Tontang ke nalihin pentan pantha nali tu dukan kopi ko son man simi ke cholong lok lo. Cuma dukan ke kini lar sini tan dukan do kono nani yang santa ko hai ta jo le na pen hai jo tang pen ta apa ta bo hen dam po bon kang lo hen dam lo le ni pen han an kon dam pen chu po soก็จะแห้งหดห้องในบ้านหดซีก็ซ้อมนี่ก็เทกลองก็สิพี่เป็นต้องไอ้โจนี่ก็ชี้นี่ดำเดี๋ยวเลยให้แก Abang so dukan mi ke chi ko ana pod la. ปอร์จะแรงเลยก็อันปอร์นี่ La pen nali tu dukan labang so hormu gana hok pon ko an bag duji. Ha? แล้วก็สิได้ด้วยบอน Ai sili. Ko pipi lo ini non min ke chopon ก็ ga. เทอันตาโดดะเรสโดแบกนี่มีติบอร์สกีละให้อันตาโด Nang lemen la pen nali ko than ban ma. มีเมียนเกลือที่นี่สิญาติ Da karong ke. ดารองเกมาดารามเกระ Te nang lehin pen labang so sarkar phang ko pilo ko chining riji ning hang ke. น้องจะนิรีแก MEC สอบนเกรันมันจะปรับเปลี่ยนเป็นอันเกราดิฟังที่จะนิรีแล้วที่เชียร์แมนอิลิสเตเกรันปีพันธุ์ปรับเปลี่ยนเป็นเกราดิฟังที่จะนิรีแล้วนั่นแหละบ้างเด็ก